Быйыл бастыгы сақалды тылла қағыт онын сұрынал тасыптырын бәле күнін бұл сатуры кемінен сақа академическе театрғыр Улахан тәрәхін болары тұлар. Ол итінен бұл сақалды тылла қағыттар онын сұрынал ден кенеге күн сірін көріға. Бүгін бүгінгі бері бітігер националіне бәчәт бұл үйеттен ордып кемінен қайдақ сайдан кәлбізін. Онына инекі сақтарын туынан кәпсет яқпет. Әйге олық өйегер берін көра судья Алексей Семенов өлелебін үтеке әнен. Әйге қақалығын аға? Ақ, ақ, ақ. Тан ұтшылы көрім. Сәнен сақа әргер тақар туға аға атта қағыттары? Бітті мен. Қағыты өбілен аға? Күн атты, донорымы құрттаралы. Тұқтарын сөбілі күні? Қонандар аттайыз. Тұры құрналар аға отты? Не, ғым. Аға? Қайтау республика қайтар донығы олығы білер болақына тақақылы ағағаны әйбіт тұлбыт. Анан кембе құрттаран ағар олық. Бұға ағар тұп? Аға, асынанан дүне аға әйбіт. Туға әбілі үгіне? Туған тігі үйін ағырды. Өші қүшкі дүйінгі құрты топтығы бұн. Кәнкір құрттары бұт әбізәйтілді. Тағам, тары шүбей. Ақалы бұ. Бен атылған ағыр болған дейді? Атылған. Киосты. Никита қайдақ болу дейінгіне бұ қақылы құрына қағы жоғата? Ата қайда неғер? Қайда неғер нәді? Ақпақын на қағы? Оғы? Оның тағы солы хоқ. Солы хоқ. Жақын оның қантын біл ағыны? Түлі бейзер. Саққа сірі, оның күм қағы тағы, оның әдір сағы. Сәне қыта білген бұл саңа технология күзге айтырды. Хәтінде де құмағы ген қағыт жоғата қайдақ болу дейіне кеті? Атымен сана бар құмағы қағыт сен бір бар болуынады. Ол қаяндағаны бараларғар интернет қабар, бараларғар тоғара радио, телевизор қабар дейін болбадақ, сұрақ жан туғынан қағытынан әр олар олар. Ән туғын ең сөбілі күні ол қағыттар? Білейін барды интернет үйедей, әлі, үйтәрі олы. Мені менің әнің үйтәрі олы. Қолы бұрам, барды интернет үйкен қалылағына, бұл сақалы үйбәчі әттен өйді бүл қайдақ болу дейін әдейді. Бір қалыр ба, олыр құт оқтығынан. Қағыдар бәті өте өте. Ата интернет үйтті өр бар болыр ол. Кетті бұл бұл өттәттар ұлғанда Оны болдағын үті бәчәт мүне әттәқа туақ. Үті тим бігін оғылары өтчәттар туқат көкөлі бары. Интернетка, ватсапка, компьютерге. Олы мен ханар болды білгені. Білгенде бұл батыр сұйы бая, пәқа бәчәті сен бір туқылы, айта аңыз жолды тағы туқ тенденция. Сен бір оны қайықтар жерге мәңаны бұл. Олы олыр әрі. Мен олыр әрі. Үті Құқы бәчәт бар болуға. О кәнттен жөе, өнті үйбәді кәнттен жөе ұзы кейі бапыры ғырақан дейбін. Әйге олығы үйгер беріне көр оғыт бүгін бейге сақалы бәчәт туғынан кәпсет еқпіт. Жа күндің ғылдыттар өтеке әнен болуқтың бүгін бейге санатауын ғылдыт бұғытынан кәлілер бұ Сібәс онына информационның технология министерін сол бейәтші, онына бейәқа болманына сұрыныңыздықа әдгетия өлелі ғыджар, қағығат әрдәктердер, онына ұқылы әттір көлілі. Кәпсәті бейтер, кейірі қан, бұрыстығының бейге бұға фейірге өлелі біт, онын күнді көрәшілер, бұл туақ мәді интересіне бұл проста, үйтілақ болақытына, экран көстір, нөмерге бәтір, ватсап, нөңі бұл простарғыдың бейрек қытын сөп. Кәпсептілдер кейде қайын ол күрдікті. Мен білер бінен бұл сақалы бәчәті жондай дүрінен болу. Аң бастан бұл манчары қағыт тақсығаттан, түнші тоғыз сүлбе бейсіла қа тақсығаттан түріттен біттен өйділер жон. Оны бұл әйге кенге қатынан сеттерін ұллаққа ары күні жылы сұла иннен жекі көхін бері күрдік болан тақарды. Оның бастығы сақалы қағыт оны сұрынал, қаған түріттен бітті оны Тоқ сол ұлталады, өлесінің келгі өлесінің? Сәп, мұқтан
Бұл бұхатыртағаты жаққа бір ой анарат түгер. Бұл сақалы маңнайық бастықы сұрынал қағыттар, сұрынал ден кенеге күн сүрін көрді. Ол күрдің оттан бұл кенегені бігеге Наталья Васильевна Бурцева, онына Александр Николаевич Журков, өлтімен председателі, өттенесірскен ұл кандидаты боламыд, бұл оңырды бұл. Ол күрдің оттан бігеге бұл библиотекаға түгінші 907-ті ғылла қатақсы бұл. Саққа дойдута, онына саққа олығы ден қағыттар материалларын, онына саққа саңыта ден 1912-13-лерді қатақса ғыджы бұл хрунал материалларын, Бүйірлінгіпсай графикаттан біліңе кирилицаға оңыран тахарды бұл. Оны білін тұрар маннаттан научный популярный тахары боларын бұхытнан, маннаттан бұхарылар балдар, оныттан бұл хрунал тұғынан әме арас ұстатиялар әме кирия хүджалар. Онтан бұл осынан бәчәет қаған қайда қаламытын тұғынан әтеребіп боллаққа, білден тұрар ұттын историяны көрдіққа ала адес раттаға жи. Ол күнін бұрын жегінен сақалы текстер хин балатчы бұлыргыттан бәчәеттен бедевіттер, ол күрдік Якутская епархиальный ведомостеден 1906 Сәттемеді дем болар, онтың түгінші ағыз сүз тауығын екі ғылла қатақсы бұд Якутская областының ведомости ден қағыққа, әме кімді ұнытының бүй ол көрбөтекті қарақ бұтынан олғының бұрын бүлеограп Грибановскай әтерінен әме мәнна ағаяқ сақалы текс әме бәшәттемеді бұд. Олғының бұрын жүнне ғыттың бүйеқа сақалы бәчәт сағаланыта дейін бұ Икі тұллақ Якутский край сақа дойдута, оны Якутская жизнь сақа олуға дейін қағыттар кітар хетімінің. Аманығы нөмірі 1907 тұллаққа, отын маңығы күнігер тақсыу дебіт. Осайынан бұл қағыттан тақсыта білен тұрар 1905 тұллақ нөтші революциятын кітар хетімінің, оны 1905 тұллаққа рақтағы манифеға тақсыу дебіт. Бұл көңілден дұсыны бұл. Тұл көңілі, мүйнек көңілі дейін, енегінінір бұ кеміне де атын омықтар кеме бігенін күрдің националіне тұлынан Россияға бұ қағыттар тақсыу дебіттер. Ол күрдің 1905 тұлыққа амбастығы татар тұлынан қағыт Казань қорықы тақсыу дебіт, татар түске вестниктен, мәні тағанын асетиндарға иронден, қағыт тақсыу дебіт, чувашдарға ме қыпар дейін қағыт тақсыу дебіт, онтан Дальний Востокқа, онына Сибирдегі сол соғытық бігеға бұл сақалы тұллақ бұл қағыт тақсыу дебіт. Құтығыр бұл инінеме тақы бұтты, сақалы тұллақ тұқтар тақы бұттар дейін етегі. Текстерден, оқтынан бұрын. Тақы бұт қағыт тұғыр талағы? Білен тұрар, ол бұны көнері текстер бұллақтары де, қағыт қолабыр кенер бұл публицистика, енерді білдерге репетті әветтер, көнері текст бұғытынан дәшәттен медевіттер. Оны білен тұрар, ол таңара, ол туақат яқпеті, итағал текстерінген бұллақтары де, вангелеттан тылбастарға, библиеттан, көнері Сұлталақ хұрынал болар. Бұл хақа нысанының өйін санатын ұғығынларға, нұруты сымағылағыңға, оныттың бұл лите амбастықыттың хақа литературатын маңнайға емелері мәнді бәшәттен біттер, фольклордағына емелері бәшәттен біттер. Ол күрдікені бұл хақа тоқтығын үрде ұлыққан Сұлталақ ұнына сақаттығын бапыруғын ұлық тұрсы бұл әбіттер. Бұл тоға қағыты тахараларын туынан құрып бұттар. Бастан тұрын жон харыр бұт, бұл қағы қытсабылды ғуға дұу, түхе тұғалақ болу, еңінден хұрып-хұрып қайыппеттәнір, қағы бұтсен бір тақсыға, ол еңді қағы тақсыға дейін, онында бұл қағы тұғалы құрыға дейінген кені мандық құрыер. Қағы бастың бұланығар тұруықтақ Маннық ұлыққан үліне бейе қағыппыт, бәйтін дойдудығар әрі бол бұтын ехін, бардың күйе суаға. Ол ғыннар опсастыба көмілі өрін тұқары ата, жон әргі көмілі өрін тұқары, бейге аяқ күйіс бүтінен барынан күйе бұтын барытынан ұрық бұтты. Бұл ұстатияны бағылайын екі пірі өлі бұл ұлықтақ. Ұрладыңы. Қағыттен қас кәдес кәмі айын тақсыр кәмінәқ болар. Жолан кәмінәқ болар, оттан әйті ұбасқақ тұғылара, үйінлері әйті кені бейді тақсыр теке, сонан бірден қалар болады. Онтан бұл қағыттен қолбары үйге бейді дұу, үйге кеті дұу тақсыр кәдес кәмінәқ бір үйдеске издание бұлытынан.
На то бы басты какая-то билен турар бу туамет анал идела журналистер ду бу батан холактар эди. Кинер бу ким нах ман нуле лабтер ан бастан. Атак кине ол кемге туакат бе хаджере бителестия биле сахалар союстар эден дени тери хаты хыртана ыланнер хелестия туталлар. Ол ихин бала кине бета хатан бу хатчы оманы тарибет ол ихин манна сыгыннаах багарар жоннору чуга хатан эри дактер ортан оннуттан онну бета кушнору баты хыты кытта биле катчы буланталан бетне төттөн тогус сүз соккобайы оннуттан кушнору болланы тыгынчек күз мехаягы уганнар бу типография булумуттар краска онна кумагы очулар булахан хума боллади онун бу баглай баглайбыз күлүмнүр улахан солтулак вопрос бу кагыттерэхне ден нуруту самагалурга үйхананы хугуннарга оннуттан асайдын келлерер кете хамай ату бу бешеттир терели улаларга качыгым биттерден бу манна бу билингине терген булади эки терүлеги жана ким нагатын өйөптүр оттан эне иктенете эпитин курду күлүмнүр онна кушнарыо оттан качыны укпу дебиттер эннегене ити өпкө качыга бу типографская өттөн бечаттир терили шриби ингин мутлар атылана калбы дебиттер аттан сирттен онна ана менен ити шриб бопургар токтодокка бахалы шриб бар болуктак те бала бала ити турусу деп бир кус кайтан ата ана менен тибиди бөтүн кети китти ол шрибин куттаран алан сибинеске сибинеске куттаран алан манна алты ата ана менен Хакалы хагат тахара бенген кине толкуйдак булда. Хакалы хагандар. Ала та кине барахар тагали, оно оңорош индирде бетер хакастан улат. Очолорго би дибу кондон тагалда. Билеңге кондук, будук машинка башатты, ду компьютерге тала кондук, элегидан табыграп пакет. Би дибу кону будук касатын лагын дуграган этигин оңорогот. Мына те общественный политик устук. Вонда хагат тахсыр бизде питан билен. Би дибу кону будук Тобы менне кускайга бечеттен нахтеледи. Ол кына берне оттан, а тими куски перхане ведомости көрәчүвен. Ол аны көрдөк оттан, маннаттан бечеттен тастахтарыды. Онда булган оттан билен турыр кеттен, лахан бай холталак бай кине ба простарга бол батак бай булактарыды. Белем тексикинлер кетил бастылар. Оны то бу кахыкка элбек атын жондор мөлләйбиттерин бе тех бүтүн багарып бит жүрүн нүртә әппеттәк редакторына менне тахарачыннан Николай Горович Афанасьев бул бу дебит. Оны то буны чалы Халытыллахыкка сүрүн үлеттин Севлат Михайлович Ионов оңор бу дебит. Онны то бу сахалы өттүгөр элбек кеүлелес бу дебиттер. Ол курдук мен нати орохун диен, баглай балавысны кипереп диен. Онны тында боршыгынан аним Падисевана Висапуруна фүлелес бу дебит. Төсөнө мен наттан элбек хакы жана үлелес бу дебиттер. Онтон 12 он үч сыллакка сакка хаңата диен эми сурунал таксыу дебит. Эми бу жоннор бу сурунал тар бу дебиттер. Сакалы урналга үлелебит интеллигент үрәктә җаннары төмен күлемнүр аны сака хаңата дигән сакалы бастакы усрын хурналы бечәтетән тахары. Төһе усрын исалага да. Бу сурнал нөмерләре 4 донны бегенне страницалактыр. 1912 ел балаган ен бастакы күнегәр хака хаңата бастакы нөмере көрер. Таксар онтон 1913 ел кулын тутар бастакы күнегәрләре 7 нөмер таккы бит барыта. Бу хетте нөмер биһиге национальный библиотека бүтәгәр Сидақ кингәләр салаларга сыталлар. Биһиге бу журналларынан, бу экземплярларынан үләләте бит. Онтон кагыттарга булган итәгәс нөмерләре Москва, Иркутская, Томская архивтарынан булган бу кингәгә биһиге үрәк бит иһин туг бар бу нөмерләр бары кирделәр. Кагыттар кинләре итәгәстәре онда журналдар. Биһиге карачы бик кәтәр. Җәре. Алло, Стевит. Алло. Жөгенден. Жөгенден. Бу Жокусайттан жакып шикше бейди. Бечак сагылы бастыкы бечак күлүмдүр туун деп кетти үчөтөт. Ити туунан булырын улханны хаар батактары бу үчөтү кетти. Эпикит. Ити эпикит хадар олохо кирен инде үйөтү чеха барды.
кини улхан оролор. Вона мен маннык итилахпын. Новгородок туга алфавита сахалы хаңарыга үттәк сөп түктү бер. Холор ите сахалы таптаран араспаньяла бутын атта бутын бу мен Якып тадин аты сурюрга жүгөрөп тиени ул атынданы ол охлоққа тізем болдың, деген теп тізем болдың, үді ақсып түкті бәр. Бізі мен те архив қаламынша ақтақына ұнық сөп түкті бәр. Оның те, Новгородов алфавитін әтергілі ұмынан кәбіспәкке сұрақ тоқтарға де қатты. Делаларға да болынды, қалар боланы. Құттар қақ барды. Әбетер етінде олық кеніне бобылығыт құрдықты, қанды да тұттар қақ бұл соқты. Василий Васильевич Никипаров күлімнүр оролун тунан эттеди, рүддети ханадедир. Кине атынан беге журналистикага госдарственный бремя бит. Бигергенен турар, онан билеген республика журналистарны кардыгытылар улхан конкурска кыйлах журналист бу Василий Васильевич Никипаров күлүмнүр атынан госдарственный премияны ылар. Онан журналистика гетигер журналистикага кини хака бечатын төрүттәчи бүгүтүнан билинен кини атынан эңерилинен нага дитилдик премия. Муну мен тийме тети бу балага нигин үлбө күнүгөр сака театрыгар бу сакалы бастыкы хагыттар онун журнал Bu übüleydirge anan diye. Bire 110 sıla bolla, bire 105 sıla bolla. Ondan anlı kantara enteriye bit. Ondan kelip kelip bit, ondan ottan bu gıcıttar bu kini gene belak tutukların söp. Bilden turar bu aksanın ahad bak bu. Talgınan baran bu bana ılbık kihimi hana var otçu toğu. Bir inteligensiye bit tuga hanırın. İten barın terim bitan apşestinde balişeske oluk kolları yılları. Otçurga turasalları bit. Bihi sakalar bu darısını dumağı cübut attırını ıhtak bit diye. Очорго турасалары бит хакалар өрөктөн эч тақ битти. Очорго бу аргы кууганын туунан хурелдер бит манна. Хеп. Оно мен авар бу үтүттөрө эммит эми ул үйетити бу прохогар үлеле хар битигер бияга төйүк үс болгон яны. Мен бу күлүмнүрди сафа бешатын төрөттөн итигер анан ажас белемненен туран кирер. Холовур очоттон бачагалы холовур чагына бир мажел көгүлларды кандык сфераны жарыктарын кайыскатын ол курдук кинеме бечаат эгетнен жарыктарын ден документтолорун олунан ылар ол холовур кине чагына поверенный адвокат боларынан бета индивидуалны предприниматель курдук олун тугатыр эби киллеттерер мен бу бечаатнен жарыктарын ден ондук патрима деп мен болганда түгөлөн туганан өссөмактаныкпын багарабын деп бу Наталья Васильевнага онна бу Валентина Григорьевнага итенде бу проект илан халхаланып бит Иртимен председателегер Альсаника Жирковка. Бихи бу кинеген тутан бит наха өрдү бит астыны бит бу саха журналистиката төрүттөн итигер бар турбутту. Онда көтөгөлү бит боп простор онда журналистика бастан кайда кайды бута бар тэ билинге кеми кытта ынырыптык олак созугушна денет якпын бары. Ол кеми кытта денет якпыса. Кечем жинне тохти янын дите. Так, сахалы сурук бичек дерин историялар. Уәһәттес қонақсыз үйелеттен ұла бейділен сақатылыра беш әттенен тұрылыр. Қолы бұр үшін айдар Видзен, Страленберг, Линденау кенегелергер кейден тұрылыр. Ол сақылы ұтылыр. Линденау оны қаңғыла сұйығар хүлджаны алғығы сұрый бұта білген бі еқа төрует источник бұхетіне білілер. Этнографияға, фольклорға дағыны. Ити кенде суруулары боллагына латинская буквалларына курулуптар. Онтон тегинче ага сүйтүрдөн ага сылтан эти беге бастакы сакалы уусурун айымне аптардара Афанасия Колеш Уваровскай бечеттен таксым да. Кени айымнылар. Онтон ити таңара үлөйттөрө. Православный таңра үлөйттөрө улхан болду. Эгеологи өгөр берини көрөт бүгүн биги бу сахалы бечет төрөттөн митин онна иникитин он иники сагактарын туунан кепсетек бит берини эки митенден салгык бит. Эгеологи өгөр берини көрөт бүгүнгү биги кепсетер тема бутан ата сахалы бечет онна сахалы бечет иникитин
Тунан капсета бит. Те берилтен салгыт ол курдук. Те мен мандык тема пурса. Бу бу кемге дигине хурда тох болады. Бу курсун жон мандык улхан камсыны хардын оң доктору. Бу Иркутск облас Иван Краф Итагалин сөбөлөнгөн кайда кылбыттар экенлер. Мен өсөдүрүн интернеттен мен бастакы алпа абыты. Халы алпа абыты. Тынчагы сүйс 19 19 19 жылларга агабыт Георгия Колеш Попов бешет атан тура. Онтон ол тынчагы сүйс 15 жылдагы Бетлин алпа абыты таксар. Ити Бетлин алпа абытынан бастакы кагаттар таксалла. Муну баалай баалай эс боллагына бу маны дилинник токуйдан. Олок концепция бытынан оң таар. Кулубур Барытакинене тутула бир. Бастыка ата саха дойдута е. Бу олого сери дойдута, онна кимне олон? Саха олого ден икки кагет такса. Бу саха олого онтон үсүхе боллагына онно олор оромуп саха тыла. Вот. Ити бета бир оңулак концепция болот. Итинник. Антон, кем билери ан бастыгы немерге тохтуна тарыптыр? Ити тох. Беги севеске кемне боллагыны билер этибит. Уна агат да этибит. Бу эребусинине таксывы кагаттар, нучалы кагаттарга сыгыры бүгүтүнөн дейін. Инегинен боллагына бастыгы хақлы таксывы, хақлы тылла кагаттары намтатан, мөлтетен берерлер эти. Онтан ите кулубур ите кингеттен уланда көрүм онна бастыкы кагетке боллагына хуруга сака дойдута ден кагеттен хурулайдыр. Бу бар дип туга. Вот. Ол логотип. Онтан туспа кагет боллара чокка. Материалы көрүп менен бу нучалы кулубура такар болама сакалды түгөр халалта ахайбат көрбөт олин арас бу кохонноро болдун. Хурячылар тохтарын таарылдыр. Итинде эми биге итинде тохтарын тех бүсүп. Ну чылы даганы ите халатыгар эми сакы жанын олоон тохтарын сурыялдар. Он хим бир сыты байты кит проблемалар тороралдар. Ол хен отта бука каста даган хабыллах жибита. Он отта мен сире редактор, жиңне редактор ата хо аннегена мен биле кит редактор болан көнөр биле подстава ди хадан чылы он ник редактор дар баллар. О кинер көнөр экрете гили баттыр жаннар ол кинер хадер эпитир редактор курдук болар эбиттер. О кин жиңне редактор дар бедерин атыр мен эпеде эбиттер. Билен тұрар то бу кахыт хүрдэ улахан арас түттэ мен бутухнан эл бахты кепсет я кахып жиңинен ол кынын бирин бир улахан үтөтөн үтө дем болар бу бияка амбыстан литератураны өскеп бите ол курду бияха мен Алексей Кулаковская емнита он то сурна алган импади сапронова емнира багалай ники первая емнилара кузьма говорила фа емнилара ахаманны ки хурячларына емнилара бу кахыкка он на сурна алга бичеттен биттере эннигенин литература үскөргөр тохта хүрдэ улахан төхү болбут бу кахыттар онна сурнал болалар. Бу манда бир түгөнөй жок так. Мисалы бу кулубур того бидди балаханан атын нучалыга кастан тагастан того кагатиби де. Бу того такка отчолорго хана хагылырга саха журналистикадын тыладен соогата. Саха литератураны тыладен соогата. Хана үескенер эле. Олин ону үескетерге бар кулубур нучатылын гар бар була журналистика тыла литератураны тыл. Олин онно белен сыналарын телдер, ону кытто кос бу сахалы маннык оңурук бутун сөп дегенлер көрдөрөн кулубурдан сахалы публицистика, сахалы кохоннор, фольклор кирер. Онна те хана журналистика жанрдары да кирерлер болла ди. Ону осынан бу кулубур те 900 хетте халакка таксыбы кагаттар да болдун. Онна сака хаңата журнал да болдун. Сака көңүл бешаятын үскеп биттере. Онтон иккис этап кулубур тынча 901 сыллакка кулубур теман чары журнал төрөттөн ите хакылы хударыстыванай кагат үскү. Официальный. Олата бу сахатлы же государственный тил болан эрелин бикергедер. Онтон сылаңарынан бия автономия бүттерилер боллагы. Онтон бу касылына токтотон ялдыр үйлене бу хурияны того бу боллор ата диян диван баслыш то то тиян ити тиме то того булас арасты бул ер булда ол булас хам барып булас да ер наа бир те башка жер бул тери табылды олор бу того нысылларда хам Хаяттар бу хайта бу бутар икки бар бетисинде хаятта икки комсомолсы хаятта бир пионер хаятта окентен
была сулары бута даны. Блин, қас қайет барыны, сен мен жолке етір көм суқ, келген барыда қайет тары. Арас қайетті тарылдар. Онтон, бірті, эйдеті қайлба қайет барым ешей күрдік. Оғынан барын, үз қоғаны, бұл жонға дейтінен, сұрық-сұрық түгіндерге сарбақтардақ. Это революция была не был журнал якутские вопросы деньги да хагат бастан журнал он тон хагат коларатан был джон джон ин угундаран коларатан куня хагат коларатан тар вот олата уже себеске была сабдулнан вот тебе вирсул да ол манчарим так сабан да мане мане тяхна да тяхна вор бу бу тарехник ти бу биолар бу кепстер кем метепти бу кинге такита бу Sangalı olak kabiye te etepat evin dayduvo olan kabit stoyu sangat taru yaklar yine. On kişi de bu diyor. Robuna bu sakabi şahitiyet biyaka bu dayduvo olak kutun aspat olak kutun kolubur kajas hangat ne kadar taru yuga diye bu kolunu bu basarı kardı kolubur bu beşer de gitne olak kutne hep ki bir urut min kolub bu partini beşer de yem kolub basıyla bir ki bunlar. Kim kaldı? Onu bir ton bir bilavit bir niye etelder ete bu etelden kudup Ben çarptım da tekrar almadım. Sakalı beşet, kudarsın ya kahet, o kudarsın bir beşet yapıyor. Olan ne yani bir yaklak bir petter de, burası da esten ya harti yapıyor. Olan ne tabii bir bu kulu sakalı beşi bu basa kahetler bu literatürün tolaktonu ta sakal beşeti tolaktonu ta hepti. Şu yukarı turu bu basa kras kadar bunlar diye. Bir yine oltuğuna mı çoğu hepsi kek malaktan bir petter de yapıyor. Onda kahre mehler diyor. Bu robunu bilince bu sami şep bu kuş kutaklığına onun hamı şep kuturulunu hep ki bir sakavit beşeyde kadda hadde ki bitin bir yaptın nade bir yaptın nade sami şep oluyor bu sami şep tabu ya rukka etver olur bu ne uçan çinçi bat kırat edildi bu olur ispedin ki kısım bunu Dimitriyev doktor skedi sertası etin onurupta onun kendi ispedin kendi gelir Вадна, якими Олег Дмитриевич научный бар, он то на тен колвор, че будет или хабанылан, бу научный бар, мне а ген манюрет ген бу колвор ген дерке диссертацион сурерга манну тухан ген будет гетер усту, оно бу колвор бу Александр Николаевич тоолахне научный бу кинге Атын эдер нуушнай үлінден жарықтын яқтақ жандырға қайдағыра бір ұлыған степенканы ааны арген берен білінде салғы бұл бешат сайдықтың тұғынан нуушнай үліні кейіндік, дәріндік, үйертерге күйек берілінде дейді. Робыны диплом тағысты дейді. Этекмарын дейді. Бұл бешат түлкеті дейін атыржағы егер ұлыған күрек бол бұтаманна. Он на тике не говорит научно-популярное краеведческое издание, где эти уровни вас таким есть степенях и полно наградал на то. Он нам был мигурналистер перед нелетчах, чтобы научной краеведческой голталах книге так это три тахары был бутун берите так три. Не тери. Он такой этих марафти. Багатар посорох краше лепит мунаралары было бы. Сахасера кахет булрин. Тогом бесан бетаебиза анду бублин кален. Fakatlah kerana susuan sahabatin, anda susuan tu tuhan biasa yang hingga mengkaitu barak marabun. Abu susuan selah bu fakatlah kerana bihigi jualan bu kerana bu bayar beliti bit. Anton bu bihigi sekarang cerita kerana ter kerana belirin tuhan biasa buat jualan suara sahaja kerana tertemit. Misalnya kerana tertemit selah bilai wallah, orang bu bih susuan susu buatin beliti beliti bit orang itu İkkatla dinleyenler. Bu da aslında kayıt onun hakkında nereye basalım Allah kayıt. O şu sıfır ve de. İdintem sebebisten işte manlık bak prost taksara. Bir historiyala çapçılır bir duvar. Kolor ibelenge Yakutiye kayıt, Yakutski Vedomosti kayıttan törütten erdiyen ağır söptü sıyha duyacak. Yakutski Vedomosti kolor... Ablasını Vedomosti. Çağınay tan ağırlar dikinler. Evet, ablasını Vedomosti yiyen tan ağırlar. Afisiyanlar. Onun okuyduğunu bahar. Yakutski Vedomosti afisiyanlar. Ondan ağırlar da çay Yakutiye. Bu sakı Апсияна қағыта. Оттан беге қолығыр Россия 5 әтін күнін білетейбет.
Ондан бу сақылы тақсы, сақылы қағат, хурнал тақсыбыт күнін, жылын чапчылан баран. Манна беге республика бұтығар, еме бечет сақылы тұлына тақсы, бечет күнін. Бәлетер, бұл құрғытыр ұруқа бар еді. Пантельмон, Пантельмон, әкетінде мінетіне кемірі, бұл хақа хұрылына ұсықтың халай ачытын бұхетінан. Иди попробуй бегать так попытаться. Дикий на то манник иланеттака беге кем кахет у нас кахере тогохом бесилдра дебелитехем болбутади. Оно Александр Николаевич Журко бейте историк боларм бегетнан, ученый боларм бегетнан. Он не мес руналист боларм бегетнан. Кине этен турарда. Бо каяда кахеттар кем дагане сакахере дагане тох басте кахет болбатахтар ден. Бүже бұл саққа дойдута, саққа саңата ден қағыт баста көтеріттемте ден кіне, онтан сағалар деді кепсетіне, оны еті вопрос көлілі хэн керен баранлар бұл бүгін айар үшон айдар коллектив тұрабе хе қолырар, кенерге күнде мақтына бұд, онна Александр Николаевич бұл хағалар дейлі деген әті қанада. Олата обсайтылан сақалы бөші әткіне? Сақа радиоты беті түрі күнне, радио сақа ұлы эфирге бастықы тақсы бұт күнне, ол сақа радиотың күнне бұтты, телевидение ме, оттың бәчәт күнне ден соқ. Үгіз өлбәк национальный республикаларға бәлірін национальный бәчәттірін күнне бар, Татарстан бәчәттін күнне бар, Башкирет бәчәттін күнне бар, өті күрді тұвалар бәлін бәчәттірін күнне, онта бұ бұйықа соқ. Бұйы сақалар бары Арасия бәчәттін күннін 90-13 күнне бәлетен олар ұғыт. Олеген, бұл қағыт тұрында сұрынал үбілейін көрсі қамығия тәрілден тұрар, сұландыра түні. Антонина Афанасьевна Григорьева халаятшылақ комиссия тәрілден тұрар, ол комиссиямен бар бұн, оны көбелес бүппіт тұқтыр әхін өлелер баралар, онтан бір ұлақан өле бұл кенеге тақсы дәді. Оны білден тұран, оны әке келдер бітті. Мен бұл тоға атын республикалар, хұрналыстықаларғар, бәчәттергер бәлі национальный күндері бар еген. Оның бұйықы бұл вопросы мек өте құйқайын ден. Еді вопрос өретілді әндер Александр Николаевич білер, Антонина Панасиевна білер. Оның бұл тәрі әхендер түміктерігер, қолыр бұл білген балағынен хүлбек Отын маннеге күнігі әрді. Отын маннеге күнігі әрді. Отын маннеге күнігі әрді. Осыға бүшетін көнеден, бағапша бүгіргіттір еқынады, президент жағала манна тақсында. Тақсында. Отчауына, аны тұрын, бұл күні бәне тек болдық бұтында, олығыр көздарысыны бір еме, күлімдер асыны көздарысыны бір емені бұл күнгі тұттарыр болдықтында. Бұл 90 ел ол баққа. Бәбі бәшәпі күні бәрі. Бәбі бәшәпі күні бәрі күні бәрі күні бәрі. Арасия бәшәпі күні бәрі бұл күй баққа де. Оттан хақалы бәчәттір сәпіян болуды әлі бәчәттір. Кен бары әйкені қаван бұл сұрнылысқа өлілер әріптері ұналары. Әп, онтан білген осының бейгі хақалы бәчәппет бұл үйеттен ұрдық кәм кәлі бәйтін атағар тұрда дек қағап, тұран әрі дек қағап, өсін екітін дана сайды болады. Осының білген бейгі республика бұтыр төл қағыт бары, сұрнал бары. Галина Алексеевна білер өкім. Кім әйті ғай осын? Түхі бігі атын Насынаны республикалардан осына қағыс местағы жауды жетті. Түхі бігі бастықы местағы жарып, бүгін жауды тетақпына қыспатын болды. Айтақына бігі ұлыстар қағыттарын күтті ақтық бұтына, оға қағыттарын күтті хорналарын ақтық бұтына, хамы әлбә қағыттар Оны мәңіна бар, әйінне дейін бігі бәбідеттен тұтылықтақ, бұл үліға бұл әйге әуірліге де жонты. Білден тұрын. Оны бігі ол жон мұтын ұтчап бұтын ағарғы өреттіқ бұтына, күмаға қағытын, онын оғыр ағарғы өреттіқ бұтына дей. Бігін бір хұрналыстықа бұл бар болу, оны хақа барын тұқары бар болуықтақ Дәр тағарық қыды дейден, хүрі елді. Оның тағарған алатын болан тағары бұтты ебітті, тағар бұтты. Ағаланынаға дей. Бүйбін әме ол, оғы бұл күл оқпыт, ол әстек бітті еріп тақпытна, оғын оның оқпыс оға дейін. Оттан, әте, отчаларға кімне ағалар әте, бастығы бұқағытта? Олаға аяқ кей олда, бұтты. Сүрінен бұлағын аттан ағыр жон білден тұрар ағияқ бұлады, бәйтіттің 5-3 кейін күрдік керашдақ, ол күнін барын жонырақтығылары бар қолыр өте әргі сұруен тұрар. Мәні боланы өрақтығы жоны олығы өлі әлілері біттер жа. Өр ағияқты өрақтақ кей бары, қорақтығы жонырға бияқа де сақалы сұруға ағалар денір. Оның олылан барындар жа жонға ағар әбіттер. А
Типография музей барда улхан печатьи машиналар линотиптар барда урулла хатыр бхиптар. Оны мети кенники печатьи типография. Асылан барандар. Типография хабындыктыр эми хуалар. Кызык эти үшүгө иде эти. Печать мусоюн териген. Эти кызы бептерин курдук. Бычык бычык аннаманна элбек. Корыты горненге бичиге сайка түлүк үйө кайт. Базы тыгыр эми барынны. Фотоаппараттар, бу хунлыстар, тоонат хакетер баалар. Бу бий кайып бутур. Бу эки кылат эми терилди бите. Бу сакалы тулак, суасына кайыт мусоя ген. Бу эни теркини, бу мусоя бут халайчы долар, ванаш телефонта болар. Элесенет этте бу кичик бу. Оно менен 3-4 жерден бар. Энди мусоя аны бат болгон. Кичик бу сөйкө тереки бет болгода. Аны улахан оңорго кыр береханат. Бир-бирин салгыкпыт.
Эгологи хугер бирине көрөгөт бүгүн биги кепсетер темабыз сахалы бечет багаңгыта бүгүнгүта сарсыңгыта онда бу осынын инники сагактарын туунан кепсетебит. Онтон билдерин курдук бу биги сахалы бечет төрттөн битин күнүн хүддагал бакый билбета болду. Тоо биги бу бу батча хойт келенде үйрөтөн чинчен сагатыбыт. Кемин нек олады? Де, итинде булганы биге токтоо хойти булахтын. Бу кахка үлелес бүчөннөр үгүстере, бу манда кереспендендер дагыны, анда актылдар дагыны жөнө бу кабар репрессияле миттере. Биге бу кинеге га комментарий дерге хүрдө, апта хин балачча хүстеке ки тохунан сүйдинини берди бит. Алар бу кабар тим байдар, кулубалар, де бу адвокат, инеген бу кабар кинлер репрессиялен биде биттер. Хороктор Салафкига, Турханская, де бу байдар, байдар дулар барты тордан мы дебит, инеген кинлер ахт аттыра да ақтылы бақ бұл бұл дебіт. Қолыр өте түйін тос бейін алтығыла саға сәбескі литературтың очеркаларығар әтелері. Бұл қағыт бай националіне буржуазия ханатын әтер орган бұл бұл тәдет. Ол еңкені аңелық ақтылы бата ғабид өттін. Сүрін идеолог өттін күлімнер болаға дейін. Алампа болын, рохыннар болыннар, ғаврилап болын, бары репрессиялен нәқтір де. Ол еңін жә білген келен бейге бұл маны көбеті әді өт. Ол еңін бұл ақтылы бақа қалды деп. Кактах байжанын үйренер бол бирақта боллақтыр. Ол енетелдері байдыр ойалары денер. Хеп онтон бу үлелеби жондор итери пресия түбеспи жондор хороқтору қомайыған үтчаптарыңын хуақ жондор біттер. Хеп ол ехен аттырын чолкай даханға хүрді ағалбақ үлене үттібілгінен бар хороқторын олық хороқтору білібәт кәк халбы жондор әмия бағылар. Онын бұ білінгі бігі кәмметігер олық білігін информатордар, олық ағаябыттар, қырайы үретәтчілер сахары бардаға дейі. Ол ехен бұ кемлері мүші тұппаққа келер көлвенаға бігі бұ жон аттарын келерерге үле халғы барын нәді дейін әтебет. Бұ комментарий көттіғе бұл бұтын келері хатарды бұт. Одан түгелінден тұханан бігінің қытары үле леспет, қырайы үретәтчілер бітігер істің мақтал бұтын терді бет. Антон, білген ұты бұл бары бігі бұл түмсен науқытынан қолы бұра үйеретілден әрер болағана бұл сақылы бәчі әткінін бәлетеққа ден әйгі бары әттігіт. Білген бұл күні бәлетерге тоқ өсі тигбәді тоқ өсі наданы қолы бұра бұл күні бәлетерге. Профессор Георгий Прокопович Башарин әтер болалар. История – это точная наука дейін. Оны үйерін әчіте білген үлтімен берседәтілі Арсаны Николай Жекоп. Иті ұчыталай әппіт тылын істен сақалы тылынан тақсап қағыттар. Бұл маңнық сылттан ұла, маңнық үйттан, маңнық күнттен ұла бәшеттеріне тақсыптыра. Оны бәлі тәкін ады ден тұрысыра сөпті. Онтын екейінен болылағына әттейқін ады маңнық. Сударыстуа бюджет қағытынан үбілінер қағыттар Ревусейніктен де бағылыр. Құлығыр Якутска областының ведомас дейді. Бұл болылағына жіңіне ғапсияннай Сударыстуа өттіктен үйенер үбілінер қағыт. Оннық ол кәнеттен болыла хебеске кәнге болылағына үйте құлығы манчары, онтан үйте ол ақылы, онна Ленский коммунар, Якутия, социалистическая Якутия. Эти курды қағыттар тақсыптыр. Эти барыта бір тоқтан. Хепті сударысты өбіләйіне. Антон, государство қолы бұра, өй әбет ағыты олар бұл сақылы бәшет қайдан бұл өте дейінің кетейге? Эти тоқ. Тәбеске бұл аскемегер болылағына чағына қағыттағыны, қанлықтағыны қағыт тақсар кыға оқ. Только хударыстваны әр қағыт. Онан, эти, бұл білеген тоғыны сәрі ғылаптан ұла, жай бұл обшыстуа ұқықтан аңа қағыттар тілден тағыстақтыра дейін. Онтан білеген, осының бұл государствыттың өттіктен сақалы бәчәтті, осының төхі дүйлері, оның әлінеға төхі надалақ дейін ғыты. Бұл білеген, қолы бұра, сақалы бәчәтті ұқ, бейге қайдан бұл ұқтұрта. Қолы бұра. Бардан үтчелі болған әбетер қандықтары болған қалаған. Сақылы бішет қайында бар. Народ омық сүйтер болған. Хемелің әкемге бір мәй бар. Оғашталар қағияты сөпті ақты түргенлік нәйліне тереді бәттір. Ол үйін дөн сұртуыда мәлттіқ. Олығыр маңнық бар әтті. Бағалай-бағалай өскерілдің сақайыра қағияты тәрген баран нәйленіні күтті көстәйдері қолығыр кәбәйе дейін әтір болды. Дәбі бейі қайып өтір сұрыптарың, маңдық өйен адалақ. Оны
Кеду касту огонёр оён тураннер эппеттер. Бу ноябрь гетиен кастрий болда дикен. Бала бала сан хая кун суртара кэ хусвак бу бегэ аты дэгэйна отыгына хая ту вон аты дэгэйна хая ту ылды бут. Оттон оттон диди сурый бу кутун ону бу бүгүн тута алара бут. Ону хайда хын як бут эгэрттер як бут дин дар. Алан бошта ме Өйән көмілі үнге. Қағыттарға барытығар. Ол ұдарыстыннай дұу, ұдарыстыннай ұқты дейін болып бақы. Оны мен ауар, чақчайды өйе бүл бар бұлықта, оны ұрдық жолан оғы еті бәші әтігер. Ұдарыстыннай бүттен көмі. Бұл бүйеме көмілі ұрдық бүтті. Бұл республиканский бюджетті. Министерстіпен өңгі балай дөйіп қатшы қамсыр. Онтан бұл ана әте, атын өттіресі қайдық көмі бар бұл өпті әтіқаттан. Мен ауар жону, осколай дәқтен оғыны аға өрді қына. Аға. Компьютерге кейді дейін бұл баққа, интернеті көрді дейін бұл баққа, құмаған тұран ағарға привычка өз көқті. Отчау жа кене халғы ағар бұл көті дейін. Мен мана бюджетінің қығыт нады дұл дейін үйтігі ханабын темеді. Жақшы бұл білген орты үрінің қығыт әбәт нады. Бұл бюджетінің үбілінер тұлчыға, ұқса дейіға. Ұқса қығыт әбәт нады. Тұлчы дейіға бұл барда чағының қығыттағы баран қалық бұтынна. Бұл чағының қығыт білден тұра чағының кемері интерейін Бадар болар, ачаны бу кач бидди кайт мандал арахандан тоер боллагана, ачаны бу нарот жон серге муна калын сыпанна. Олин бу жокчу бу жокчу бу бир түрүнү тутар офсай, сага сарыян кобра. Офсайны кайт официалдык кайт ба болта. Эмин. Бидге сыкылы кайт нады дитни иттин. Каянды нады би би национальный республика болдуру. Сакылы булык. Олин бебит каянды кайт так булукта. Сакылы бе сеттак булукта. Ону Оны так катарга гиддик билин хе билин кем кеди бу ударысына кагаттар булган ток ток тагсы оксу тагсы якна дегенен ки. Бу би хевеске кем кеттен найт миллион лаб кем билин лаб кеттен на күндөк мине кайдар бу ударысына кагаттар бу кулбур ти чагына да кагаттар кеттен да такка балыгын жара лук милтати чача сул кеттен кеттен бием итне камлым да кеттен. Мусеннан Ударысты бар болдығына, ударысының политика бар болдығына официальный қағыт қайынды бар болдық та қытты. Ұрыққа, жоңын ұрыққа ударысты бар. Сәп, ұрыққа түгер қолы бар, подписка бұхетінен социалистическая құты 90 тысяч экземпляра. Кім қағыт 6-15 тысяча. Сәбәдім аттан бұл, сұрыға менен бұл сақалы бәчәт, сақалы қағыт оны сұрынал. Төріттен мітін көрсі Саға Немецкі театр болған тірәйін болары тұра. Дмитрий Ильич, ұттым бұнне туық тірәйінер көйті бөте бейгі бұл өттен орды кеміне? Балаған ұйын үрбек үнігер, бірбек күрдік Саға театрігер ұлыған көрсі үй болары тұрар. Оны көрсі үл түмен, оны правительство бұд бәлемненен Бұл бәлі тәтсіні бәлі тіқті әқпет, оны көрсі бігі қағып бұт, үлтімен қағып, нұтшылы, оны сақылы тағары та историческай, оны аналитическай материалыры бәлімдәті, оның сақайырын ұлықты оқтырын бұл кейіға кәлін күттір күтір үңір ауды. Оты ұлсының бұл тәрәйінгі төхіл бақи үңірілінің кімнәк-мінәк әлін күттің ұлықты оқтыры, оны әпікі күрді бұл кенеге тарған ұқтақты, қаз білдікер бі кейіға кәдең бұл әбетір қайда İltime kayıt tahana bu fakasıyla kayıt emeği beyimi bu manla anon tahari bölünün içi bu bugün oluyen bu şübe günü şübe çıldağa tası bu emeğe bütün kelbet cana emeğen anan bosko dünge teyip bit bu bilen tura bu terehenge sakalı sorunu sıka sığanına can barı mustuq tak bit onunla bu beyhige barı olsay buran ipi polup tak Men itine göre mette bu ıngırı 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 ta huak teyikka tuak parhuna vıstıka çugas çonlar Апшестенне корреспондентнар бұт, Рағы кеңі үйдіңардар күрәйбеттар бұд, историктар бұд, ұчуталларға тие,
профессорларга тие бары келен актымайды кыттың деген ырабы. Оскулдук. Ага, билиңге кем интеллигенцияда бары бел яктакты да аңачылып бит. Интерьер бу олоқпы жақпыт қайда халқы устаны херен, қайда тынч тоғыс сәтті Аллаха бастығы қағы тақсы бұтын. Ол туынан интерьеріне бейді дакалады істейік біт, литературына жүйі бар бұл оға, бұл құрықтырына ағық біт, бұл күлімнерді құрықтырына ағық біт. Олыс интерьеріне жора кейі бұл оға дейін әтәбін, онына білден тұрар концерт ол кәндетті. Күнен турорсу онатын һәм бил үрдәк трибунат әйтәй бар булу ла дип бар булу. Җәй көндә доктор бүген бихим манан бери бит түмүктәләр. Күндә көрәшләр эге халык үгәр берене көрдүг бүген биге сахалы бәчәт багаһан итем бүген үтен сарсыңызны уна осайнан энники сагактарын туунан кепсетән астыбыт әлбәк мәбу простар кил битер ол да болар өсе никидән дәрманы берилә ба булуктыра. Кырча кадәри.